Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ leh haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˇ nawˇ laˇ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ gaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ ca chiˇ mvuh la tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh kuiˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'awˇ maˇ na yuˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ neˇhaiˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Neˇhaiˬ htaꞈ uˉ k'oˍ peu ve awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ g'aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, neˇhaiˬ leh awˬ ha naˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, neˇhaiˬ yaˇ miˇ geh laˬ leh, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ tuˬ ca beˬ la ve yoˬ. Neˇhaiˬ oˇ ve lehˬ, hko hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Hko awˬ k'aw ji lo ve teˇ cehˬ maˇ heˆ k'o caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ cehˬ htaꞈ k'o, htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ, nawˬ htawˇ leh caˇ k'o g'a suh tuˬ yoˬ. Neˇhaiˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui maˇ suh taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve neˇhaiˬ hkawˇ na leh caˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh yawˇ hui venˇbaˆ te ve yoˬ. Venˇbaˆ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh, yawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw htaꞈ tcuhˍ yaˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ G'uiˬsha hko hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ tanˬ leh, yawˇ huiˉ maˬ G'uiˬsha hk'aw caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ oˇ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ shiˍ lehˬ, ngaˬ hui co ha mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo co co g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh co co taiˍ taiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'a shuˍ chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le?